P50 presents Animals in Tongan. Here are some animals that you can find in Tonga. Puaka, puaka. Pulu, pulu. Hosi, hosi. Kuli, kuli. Pussy, pussy. Gossi, gossi. Moa, moa. Pato, pato. Kuma, kuma. Tofua'a, tofua'a. Tolofini, tolofini. Peka, peka. Koki, koki. Fonu, fonu. Kelemutu, kelemutu. Hina, hina. Lango, lango. Pepe, pepe. He'e, he'e. Kisi, kisi. Kisi, kisi. Moko, moko. Fokai, fokai. Monga, monga. Monga, monga. Namu, namu. Hone, hone. Molokau, molokau. Lo, lo. Here are some animals that we cannot find in Tonga. Fonu, fonu. Kangikalu, kangikalu. Ngeli, ngeli. Kolokataile, kolokataile. Ngata, ngata. Taika, taika. Lione, lione. Elefanite, elefanite. Sippy, sippy. Tia, tia. Ulofi, ulofi. Fokisi, fokisi. Lapisi, lapisi. Pikoka, pikoka. Kameli, kameli. Kolila, kolila. Bear, bear. Polar bear, polar bear. Pipi, pipi. Lepati, lepati. Sita, sita. Asi, asi. Hippo, hippo. Laino, laino. Penikuini, penikuini. Sipula, sipula. Koala, koala. Poto, poto. Pulufalo, pulufalo. Lama, lama.
Maloao Pito.